Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ncheukeu zie 12 kum 2022 ntak mai chu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Nagaland Mon District ge nzikum kum 2021 nduikeu zie 4 mai ge Nagaland Mon District ge Konyakme civilian publicme mina hang 14me je Indian Armyme ne kapchat nibe ndeu ge Nagaland gu policeme ramme ne investigation lu gai lu ze Indian Armyme mina hang 30me zi rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Mon District ge nzikum kum 2021 nduikeu zie 4 mai ge Nagaland Mon District ge Konyakme civilian public mina hang 14me je kapchat lube chângge Nagaland governmentme ne special investigation teamme je investigation lu ra hangge langpat kai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland policeme ramme ne Nagaland Mon District ge Konyakme civilianme mina hang 14me je Indian Armyme ne kapchat nibe investigation lu kam gai lu dege Indian Army ge officer mina hangkat zai Indian Armyme mina hang 29me zi penui ne court ge peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai Naga Student Federationme nai Naga Student Unionme ne capital city New Delhi ge public rally bam ra hangge kûwang dui gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Naga Student Federationme nai Naga Student Unionme ne aize public rally bam ra hangge organize tew gaibe ge mina hang 500 suaki ze wang de lei ze kacheu lei. Zai chige penui ne rally bam ge banner teibe ze A Call for Peace raw gai lu ze penui ne banner tei lu ze public rally New Delhi capital city India ge bam de lei ze kacheu lei. Zai Dima Hasao District ge Harangajao ramme ne National Highway 27 kacheube Jatinga gene Harangajao tatbe National Highway ze kelo ze governmentme ramme teleu kelo ra hangge penui ne protest tew de lei ze kacheu lei. Zai aize Dima Hasao District Jatinga gene aize Harangajao tatbe kilometer 25 ze ndamai luge tingruibe gene hemei ramme ne National Highway 27 ze garimpui kedibe je tew nsia kandibe ziegene governmentme ramme je kelo ze aize National Highway 27 kilometer 25 lungge kelo ze restore tew de ra hangge teleu kelo ra hangge penui ne Harangajao ramme ne protest tew lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne pe peirei gene herei ze limbe nei limbe ze 25 Ladakh taige Hotan Air Base kacheube Chiname gu Hotan Air Base kacheube ge frontline jet kacheube nei limbe 25 langpat kai de lei ze kacheu lei. Chiname gu Air Forceme ne 25 frontline jet fighter langpat kaibe ge chige J-11 benai J-20 fighter du langpat mpam gai lei ze kacheu lei. Indiaram Ladakh taige Chiname gu Hotan Air Base kacheube ge Chiname ne 25 air jet kahereibe peirei gene limbe nei limbe langpat kaibe ge chige kahereibe nei limbe peranchichibe du langpat kai lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Chiname ne Indiame nai Chiname gu border taige gari limbe nei limbe kedi kedibe kai ra sau rabe bam hangge du tewchu ze lamui lei ze kacheu lei. Aize North East State Arunachal Pradesh Ladakh taige Chiname gu kedei Hotan Air Base kacheube ge mei kelimbe keri nei limbe ramme kai kanduibe bam ge Chiname ramme ne kau tewbe ne kahereibe nei limbe ramme 25 aige Hotan Air Base ge langpat kai mei kacheube ze Indiame gu news agencyme ramme chuna ria changbe chî mak ze lamui rei lei chipau ziegene aize Chiname ne Hotan Air Base Arunachal Pradesh Ladakh taige kau tatewbe ne nei limbe kahereibe nei limbe ramme 25 langpat kai mei kacheube chî makbe ziegene anui haimena nting ze kelum ka rabe lamui de lei. Indiaram ge mâ chikamime ne sa ze aize Arunachal Pradesh Ladakh taige Hotan Air Base kacheube Chiname gu bam ze tingtia aize nei limbe kai kanduibe bam kechei ku lei ze kacheu lei. Acheu lei du mâ mak ze Chiname ramme ne upgrade tew tew ze chize nei limbe kai kanduibe bam teleu teleu ze pe bam kedi ze teleu pat la de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui North East State ge Zeme bam ramme zai ngkeune ze North East State ge bamme leine anui haimena mâ nting ze kelum ka ra hangge nang gu de lei. Mau mak ze Chiname ne India kedei ge herei gu tina North East State ze herei gu rai ra changbe ziegene anui haimena nting ze kelum ka ra hangge nang gu de lei. Chipau ziegene nangnui haimena ze chitau gai kedai de lei. Zai Russiame nai Ukraineme beting ketie ze herei hangdibe ziegene Indiame gu External Affair Minister Jaishankar ne sa ze Ukraineme nai Russiame kahereibe ze chuna lui ze herei tat ze bam di zai na Ukraineme ramme ketew kesa ga di ze zai hemi tau di ga dibe ziegene lungdau lak ze pat ku de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze Russiame nai Ukraineme beting ketie ze hezie 100 suaki ze herei chang dibe ziegene Ukraine kedei ge ketew kesak ramme zai hemi tau di ramme ze ngga di ze cheina keleupat ze lamui de lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei mpui Olena Zelenska kacheube pui ne sa ze Ukrainian kedei ge mpuimi ramme Russiame ramme ne Ukrainian herei geubeibe ziegene chang 37 sua kieme Ukrainian kedei ge Russiame ne herei geube ting gene chu ze chuna ria changbe chang 37 sua kieme mpuimi ramme Ukrainian kedei defence tew ze dang ze lamui lei ze sa lei. Zai Ukraine kedei ge Russiame ne kedei sut gu zai herei tew gube ze namai gene hezie 108 chang de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine gu Defence Ministry ne sa ze Russiame ne Ukraine ge herei tew gube gene namai ria chang ge pelane tew ze Russia chipaîme chai dibe chang 32 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Russia Moscow capital city gu Defence Ministry ne sa ze Ukraine ge Russiame ne herei tew gube gene chu ze namai ria chang ge Ukraine chipaîme ramme je Russiame ne kapchat nibe ze chang 10 sua kieme je kapchat chang de lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 12 kum 2022 ’ntak mai chu gu Zeme News ma ’nsa loi gai de lei. Nangnui ne pehî pelon sangne ge pie gai ze bambe ziegene haimena ze misui kesang de lei.